Бу күннэргэ Аммаҕа сэттис сылын чуопчаарар Оҕо саас диэн оҕо аймах аналлаах аһаҕас күрэх буолла. Быйылгы Оҕо саас күрэҕэ Амма нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун, Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитин Илья Неустроев ырыа-ылдьаа тоҕуон сааһыгар ананна. Икки күн устата бэйэ талаанын биэс сүүсчэкэ оҕо көрдөрдө, саастарынан оскуола үөрэнээччилэрэ уонна уһуйаан иитиллээччилэрэ диэн арахсан күрэхтэстилэр. Дьүүллүүр сүбэ кыайыылаахтары конкурс хайысхаларынан арааран быһаарда. Ол курдук манна үҥкүү, фольклор салаатыгар, уус-уран ааҕыыга, эстраднай толорууга, ырыа, уруһуй көрүҥнэригэр талааннаах оҕолор талылыннылар. Быйылгы күрэхпит уратыта диэн, оттон бу биһиги улууспут саамай киэн туттар дьоннорун ааттарынан анал бириистэр олохтоннулар бу күрэххэ. Анатолий Александрович Черемных эмиэ бу Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитин аатынан, ону тэҥэ Алексеева Светлана Николаевна диэн бу биһи кэхтибэт кэрэ куоласпытын отуттан тахха сыл халайа сылдьар биһи культурабыт бэтэрээнин аатынан анал аат иҥэрилиннэ.